Chitini Paikre Trogani Nilip constituency ke parlo Warprok Hanse arong along rong asar ke pada jaime ke dengpon. Solomon Hanse rong asar pen arpu COC a ik Sambor Hanse phan arpu kipitu. Karbia ke so bonta ke kang thim. Ladak pindeng sumpot elamiki jutang jubat porong puthi rong ke kim aron sar ke bat aron dopet. Haku phi phuang thun pen ke wanjira tengsi jaime mission pen paman ponlo. Lakhain kor phonilip constituency ke parlo Warprok havar khoi Hanse rong asar akimi Sambor Hanse phansi puthot rong ke ja bang mate me karmi thura phan kelang ponji abang bat pon thulu khoi Hanse rong ke rong barim atheke ha ningkan pharu krisir kebra phokebra hini pen ansi rong kachu kim pen pinyani an do thipsi rong asar ang thuna ve nang do bom tang do rong asarang thuna men lake ke chengsi karitang khoi Hanse henlo adun thuke Solomon Hanse henlo la pen nona kimi arong asar ke ake hai Sambor Hanse phansi preni phai create rogani rong asar pu bat ponlo rong asar ke barahut lunsi pomate lamsar ke ake hai moniram teron pensi chepahem phupon lason si kapre ga rong asar tumke ongdong aphai chitong dun pen RDP dun ni phai ke trok ani lo kan suri ni an kor pho la bangsu sareuti Warprok along ke khoi Hanse lo agambra nelipu ke penang an aji dingklui pen rong chari lo aphi apor tok si alang ni tame rong pen tiu nangkok lo aphi thu nilimu alagam so phan si rong chari chalon ye phan cepek thulo non nilimu bangke alang sitame kapor hi kawe lapen kasik sak bangke pirthe ke tangka kalite no hok tali dundi amase alang ta sabu kasik sak do payok ko ik na kleng pinaga pot na la chari thuno ne ke un ilo pu nele phalang pu payok si neli tame labang su rong asar ke klem na yang deng pini rukasen arona teng pen karbi niom niti hodak klem nangkol rong asar abarim penako akimi kachi sotu pini klem lo karbi aron benda me pini klem pamelo la pen parta me pijudat pen ajat ason tame arnam hirjume nangji pen pose lang tum kachiki arnam lo adhorom la Christian tum pen pose la Christian aron benda me pini dak mondoli ke jat tum pen mondoli asar tum pen si pini klem pamelo arnam hirjume ta hang pi pemelong lo kedam tang la sorong theklong lo 1952 pen seng lo tema asi ala tum over hini akai mo pelang ni than over hini akai tum rong asar chu ja lo per porta mela tum kengno dak bukali kedam tang ta sita me kedam tang arong asar ke Solomon Hanse polang ni ke de asi alang le un elo ik nang akleng do koklang pen posinang le klem moi polang tum korte bahani thangalam ki junuk ave pin ba tum so se chipi lo so pen selang le pini deng no na se pini ba tum tan ningarong lo la pen saruti long rong troksi karbia rong do la pen ring ma rong erong do da tumalang phan ta me ki klem messenger phan itum ta me hirjume ta me hang pidun lo alang li men la ke Sambor Hanse polo la pen apu alang li chor lo lang li ke itum kroi lo la pen itum ason si akimang rong long bangke mo pelang li than son taksi Christian tum kachiki Bible long ito son taksi Matthew ne pi ko yang so trok long itum pohilo te thek long nang li yong si ke jabang klemji polote akedang sot ne ke rada pan ke kachipe bihek servant sakor ason ke kichipaman ben si rong ke chari nang ji poson ta barat leader nang li mulong si ninghang lo pote son si alang li pini itum ning thelo alang li chipe bihek pela so rong ke messenger phan ki duk ke lak hemepi jangreng kado be phana me kilang pachaman alang li weng kong room ke dotum an bangke non pen bangke mane la dakini rong kali derle dakini thanga ja kong ave purada tum la soning rijok logi pote ning thepa mel choki hola pen sonjit kro carbing long life